According to weather experts, says the SADC region might again be hit by El Nino. The National Maize Corporation says it is more than ready to respond accordingly in case El Nino hits again. Sibaka NMC sesiwuvile lo mbiko loyo ukuthi kungahle kwenteke lokho. We are currently buying umbila lokhona even eMaswatini until lo July. Sicabanga ukuthi ngalo July, going forward kule season lena, we will not have a problem, but singawacwayisa nje balimi bethu ukuthi kulesikhathi leso abente sure ukuthi le tingungu tabo, nangabe banetingungu, bati prepare kahle so that nakufika lesimo sa El Nino bantu kudla kwabo bakulondolote kahle. Sine strategy lesisha ke lesendako, strategy sekuthenga, sekubonakala ukuthi oh, ngathi nje i-price strategy, i-pricing model. Semkhankasweni ukuthi siyilungise i-pricing model yethu letasenta lokwekuthi noma letimo leti tikhona kwanyalo kukhona iplan lesinayo lokuthi siyaye sente bo forward buying, so that nyalo nje siya monitor with keen interest ukuthi kutabe kwentekani up to the end of June. Uma sibona ukuthi towards the end of June le pricing yaka Safex, ngoba phela sicontrola ngisafex thine lekuthenga, but ke mase sithengisa in the country bese siya regulated our price. Lo 4000 nje lesithenga ngaye kubalimi kwanyalo is only the promotional price lephela ngalo July. Kulomnyaka lophelile we were just managing the situation ukuthi le risk yokuthi sibede umbila ingabi njenga exist, so and fortunately we were able to achieve it. However, the pricing iyagcina inayo lenkinga yokuthi lama price ahlalele aletulu ngalokuthi sithenge very expensive. Utawukhumbula ukuthi sigcine siwatshintshe nga March nje ama prices ethu, sawabisa kulo 4000 150 from 5000. Kwakungile nkinga leyo bese uthenge lo mbila kadzeni le kubo July last year, sentela ukuthi lesimo nasifika sikhanze ukuthi si right, sinawo le stock. This is how we operate, but we are now even getting even more proactive in terms of ukuthi makwenteka lokho singabi too fixed such that sesingena kulenye i-risk yokuthi nyalo sesitawuluza imali or le pricing yethu ayisekho at par, ayisahambisani nale demand, ngoba i-demand and supply kuyahambisana ne-price.